Hormat ama i, na hinormatan ni ina do. Ndang hormat i di lapo molo so raja di jabu. Na baru pe huparsiajari di ina ni Batak. Ina Batak pardingding. Ina Batak parpara-para. On do filosofi Batak yang tidak diwariskan turun-temurun tu angka sundut na umposo. Aha do ina Batak pardingding? Dingding. Dia batasi persoalan. Molo adong soal di jabu, ndang sahat i tu jabu sada. I ma ina ni Batak yang setia tu rumah tangga, menjaga kehormatan rumah tangga. Ina pardingding. Dia jaga, ndang ipandok sude. Nangkin amanta nami muruk, so huboto ala ni aha. Rumah tangga lain tidak diketahui, tidak mengetahui apa yang terjadi di dalam rumah, hurang garam, hurang sira. Sira do garam ate. Hurang gula, hurang cabe, kan asing. Ndang diboto parjabu sada i. Tapi dia dengan sabar menjaga keutuhan rumah tangga. Dia jaga kehormatan. Ai raja ama i, pinaraja ni ina do. Hormat ama i, na hinormatan ni ina do. Ndang hormat i di lapo molo so raja di jabu. Ndang hormat i tu donganna molo so hormat donganna. Disi do parjolo, i ma ina Batak pardingding, menjaga keutuhan, rahasia, nama baik, martabat, integritas dari rumah tangga. Alai na paduahon, ina Batak parpara-para. Molo di jabu Batak, rumah Batak, ompungku marjabu Batak do di Samosir. Molo para-para di ginjang, itulah tempat penyimpanan na buni tu ginjang. Ndang sude mamboto i, holan inanta i do mamboto apa yang dia simpan di situ. Dan dia simpan di situ bukan untuk dia foya-foya, tapi untuk kepentingan rumah tangga satu saat perlu. Jadi angka amang, so tung irumpu hamu na so binotomu, adong do simpanan ni angka inanta on. Ada. Sisa-sisa ni balanjana isimpan do. I do baen na tamba do, sagaram, sada satonga garam. Tutu ndang pintor saons. Sagaram, satonga garam. Ina parpara-para, molo so songon i ina Batak, dia bukan orang yang hemat demi keluarga. Dia simpan. I do baen na molo di huta-huta na jolo, mula amanta i misalna ompu pandingdingan sian lapo. Ai nangkin ba mangkatai lae bah di lapoan, dipaboa manggadis tano do si anu. Ai 45 ninna. Bah, 45. Hape hepengku 30 do, ninna amanta i. Alai inanta i mandok di bagas rohana dibilangi, oh, adong do husimpan para-para. Inanta i mandok, buat ma. Ai aha do maksudmu buat ma? Nga hudok hepengku ndang sungkup. Ai ndang iboto halak Batak mandok cukup. Hepengku ndang sungkup. Buat ma. Ai ho pe boha do mambuat i. Ai hepengku na saon do, ndang buat ma ninna. I ma ibu yang bijak. Tahu membuat kebahagiaan suaminya yang rindu naeng mambuat tano i. Hamu angka amang dohot inang, hata ni Debata do manganogu hita asa habuluson. Habuluson mangula, habuluson mengabdi, habuluson sebagai istri dan tahu tanggung jawab, habuluson sebagai suami. Songon malim na ganup manogot mamboan rumah tanggana tu Debata dan menyebut nama istri dan anak-anak. Molo adong hela, didok helana, adong parumaenna, didok parumaenna, adong pahompuna, didok. Orang tua yang berdoa terhadap Tuhan atas nama pinomparna, pinomparna akan merasakan itu di tempat yang jauh.